A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. It ever come to yuh seh if di Holy Spirit a God a live inside a yuh, den di same power weh him use fi mek Jesus come back alive, a da same power deh inside a yuh? So, a weh yuh did a worry bout again? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And memba, if yuh nuh subscribe yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Ephesian dem, chapter 1, from verse 1 to verse 23. Mi a Paul. God pick mi fi be one a Jesus Christ apostle, cause a dat him did want. Mi a write da letter yah to all a God people weh deh inna Ephesus and weh really trust inna Jesus. Mi a pray seh Father God and wi Lord Jesus Christ wi show unu love, even though wi nuh deserve it, and gi unu peace inna unu heart. Wi praise God. Him a di God and Father fi wi Lord Jesus Christ. Cause wi and Christ Jesus a one, Father God mek wi spirit happy and mek wi can tek part inna everything good weh come from heaven. From way back when, before God mek di world, him pick wi and mek wi and Jesus one. Him pick wi so dat wi can live clean and nuh have nothing bad inna wi life fi keep wi weh from him. Sake a how him love wi, him mek up him mind from way back when seh him woulda tek wi fi him pickney dem. Sake a what Jesus Christ woulda do. A dat him did want, and it mek him happy. Him do all dem something yah so dat wi woulda praise him fi how him good and kind to wi. And him show wi how him good and kind to wi when him send Jesus to wi. Jesus gi up him life pon di cross, and fi him blood mek one way fi free wi and pardon wi from wi sin dem. A true God good and kind mek dem something yah can happen. And him did really good and kind to wi. Good and kind cyaan done. Pon top a dat, him mek wi wise and can understand everything. And cause God did want wi fi know, him tell wi all a him plan dem weh nobody never know bout. From di start, him did mek up him mind fi use Jesus fi do all a him sitten dem weh him plan. When God mek up him mind seh di time right, him wi mek Jesus rule and have power over everybody and over all a di sitten dem weh inna heaven and weh deh pon earth. God mek everything happen just like how him did plan dem fi happen. And from way back when, him pick wi fi be him people sake a Jesus and weh him woulda do. Him pick wi so dat wi, weh a did di first one dem fi trust inna Christ Jesus, woulda cause people fi praise God when dem see how him big and powerful. And when unu did hear God word, di true message weh save unu, when unu believe inna Christ Jesus, God gi unu him Holy Spirit weh him did promise fi show seh unu a fi him. Di Holy Spirit a only part a all a wah God promise fi gi wi. Wi wi get di other sitten dem when him done free all a him people dem. Him do it da way deh so dat people woulda praise him when dem see how him big and powerful inna every way. So now, seka all a dem sitten yah, from di first time mi hear seh unu trust inna di Lord Jesus and dat unu love God people, mi nuh stop gi thanks fi unu when mi a pray. Mi pray seh di God fi wi Lord Jesus, di Father weh big and powerful inna every way, wi cause unu fi wise and understand everything so dat unu can know him better. Mi pray seh God wi open unu mind so unu can understand di sitten dem weh him call wi fi tek part inna. And mi pray seh unu wi understand seh di sitten dem weh God promise fi gi him people dem big and nuff. Pon top a dat, mi pray seh unu wi understand seh nothing cyaan match fi him power weh a work fi di people weh trust inna him. Da power deh a di same strong, strong power weh him use mek Jesus come back alive and gi him di top, top position side a him inna heaven. From him high position, which part him siddung inna heaven, Christ Jesus rule over every spirit weh have power fi rule inna dem time yah and inna di world weh a come. God put everything under Jesus Christ foot and gi him power over everything. And God mek him di leader fi di church. Now, di church a Jesus body. Jesus gi di church life. And a him gi everything, everywhere, life. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.